Madainn mhath dhuibh uile, ciamar a tha sibh? Uill, dè tha sinn a' dol a dhèanamh an-diugh? Tha sinn a' dol a leughadh leabhar. Seo an leabhar, Loran agus a' Mhaighdeann-mhara. Seo Loran agus seo a' Mhaighdeann-mhara. Agus chaidh an sgeul seo a sgrìobhadh a-nuas aig beul-aithris Mìcheal MacNèill a' fuireach ann an Ceap Breatainn. Agus chaidh na dealbhan a tharraing aig làmh Emily Dhòmhnallach. Mar sin, Loran agus a' Mhaighdeann-mhara. Tha cuimhne agam air aon naidheachd a dh'inns mo mhàthair mu dheidhinn Loran. Sin an t-ainm a bh' aice air. Seo a mhàthair, màthair Mìcheal MacNèill. Ò, bha deagh bhaile aige. Bha beathaichean aige, crodh is caoraich is eich. Seo an crodh agus caoraich agus each. Agus seo Loran. Agus bhiodh e ag iasgach cuideachd. Bha deagh bhàta aige. Seo bàta Loran. Agus bidh e a' dol anns a' bhàta agus ag iasgach. Càit a bheil iasg a' fuireach, bidh iasg a' fuireach anns a' mhara. Ach bha aon rud ga bhodraigeadh. Bha na sianaich a' tighinn is bha iad a' goid nam beathaichean air. Dh'fhalbhadh iad le mart no dhà a h-uile oidhche. Cha robh fhios aige dè dhèanadh e. Sin trioblaid mhòr gu dearbh. Seo na sìthichean. Càit a bheil na sìthichean a' fuireach? Sìthichean a' fuireach ann an cnoc. Ach latha dhe na làithean a bha e ag iasgach, thàinig maighdeann-mhara dhan bhàta agus fhuair i a bruidhinn ris. Uill, thòisich iad ri seanchas. Bha e a' faighneachd dhi air pile de rudan nach robh fhios aice mu dheidhinn. Bha i uabhasach fiosrach. Seo Loran agus tha e ag iasgach. Seo maighdeann-mhara a tha cho fiosrach. Agus thuirt i ris, "Uill a-nis, tha fhios agamsa air pile de rudan nach eil fhios agadsa air. Agus ge b' e dè a tha thu airson faighinn a-mach, innsidh mise dhut." Bhiodh iad a' bruidhinn mu dheidhinn a h-uile sgath, is smaoinich e air a' bhìoball a bha e a' faighinn ris na sianaich. Ma dh'fhaodte, dh'fhaighnich e dhi dè dhèanadh e a thaobh. Cha bheireadh e air feòir aice. "Uill," thuirt i rithe, "tha mi a' faighinn mì-mhodh uabhasach ris na sianaich. Tha iad a' goid nam beathaichean bhuam, agus tha iad a' breith air an fheadhainn a b' fheàrr a bh' agam. Ghoid iad iad." "Ò," thuirt a' mhaighdeann-mhara, "chan eil sgath diofar an sin. Sin furasta gu leòr a chur air dòigh. Ith thusa gu leòr de mhin-choirce, agus ruigidh tu sluaigh na dhà agus beiridh tu e. Beiridh tu air na sianaich. Tha coirce. Tha coirce air leth. Nì thu lite agus brochan agus maragan. Chan eil iongantas orm riamh gun tèid an coirce seo cuideachd. Thòisich Lauren ri ithe lite a h-uile madainn. Poit mhòr de lite choirce. 'S tha teans gun do dh'fhàs e gu math làidir. Oidhche de na h-oidhcheannan, bha i a-staigh, choimhead e a-mach air an uinneig, chunnaic e sitheann a-muigh, agus grèim aige air tè de na mairt. A-mach a thug e às a dhèidh, is rug e air a' mhart, agus shàbhail i e, shàbhail i e. Mart. Lauren agus an sìthiche. Ach, leis gun do dh'ith e lite coirce, tha e cho làidir is cho luath gun do shàbhail e a' mhart. Ò, bha e gu math leòmach às an rud a rinn e. Agus air latha na mhàireach, chaidh e a dh'iasgach, 's bha e ag innse chun na maighdeann-mara mar a thachair e. A-mach a thug mise ruith, ruith mi às a dhèidh is rug mi air a' bhò agus shàbhail mi i. Air tàidheamh, mar a thuirt thu rium lite choirce ithe a h-uile madainn. 'S tha mi cho làidir. Ò, nach tuirt mi riut, ars ise, gu bheil fios agam air barrachd na tha fios agadsa air. Agus tha teans, uill, bhiodh a' mhaighdeann-mhara a' tighinn dhan bhàta a h-uile latha, 's dh'fhàs e car measail air an lady a bha seo. Thuirt e gun robh e a' dol a dh'iarraidh air a' mhaighdeann-mhara ri tighinn dhan bhàta, gun itheadh iad a' mhin-choirce ri chèile. Nach sin cho romantic a dh'ithe min-choirce ri chèile. Agus latha de na làithean, thug e sìos poit de lite choirce dhan bhàta. Agus dh'fhaighnich i an robh e airson tighinn dhan bhàta còmhla ris, agus thuirt i nach robh i airson sin a dhèanamh. Ò, chan urrainn dhomh, ars ise, chan urrainn dhomh an t-uisge fhàgail. Uill, ghabh e gu math taf e. Dè rinn e ach thug i dhi spàin mhòr den lite choirce is loisg am beul aice leis an lite choirce. Bha e cho teth. Agus ghabh a' mhaighdeann-mhara an fhearg. Ò. Thog i rithe, thuirt i ris. Bha thu a' smaointinn gun d' fhuair thu a-mach a h-uile sgath, ach cha d' fhuair thu a-mach dè mu dheidhinn uisge nan uighean. Agus dh'fhalbh i, agus chan fhaca e tuilleadh i. Sin mar a dh'èirich do Mhoran. Agus riamh às a dhèidh sin, bha na daoine, nuair a dh'fhaoileadh iad uighean ann an uisge, chan fhaoiseadh iad an t-uisge a bha às na h-uighean. Cha robh fhios aca dè bha e math no dona. Dhòirteadh iad a-mach uisge nan uighean às a dhèidh sin. Agus sin e. Sin an sgeul mu dheidhinn Mhoran 's a' mhaighdeann-mhara agus dè cho math 's a tha lite coirce. An rud a tha car inntinneach mu dheidhinn an sgeulachd seo, leis gun deach e a sgrìobhadh a-nuas aig beul-aithris Mickey MacNèill, tha dual-chainnt Mickey ann. Mar eisimpleir, Bidh thu ag ràdh, bidh thu a' leughadh aig àm san sgeul, às a dhèidh, seach às a dhèidh. Agus cuideachd ann an dual-chainnt Mickey, bidh iad ag ràdh uisge, uisge, seach uisge. Tha briathrachan aig ceann an leabhair. Às dèidh, às dèidh. Beathaichean, beathaichean. Laghaichean, laighean. Mart, bò, chan eil mise a' creidsinn gu bheil sin dual-chainnt. Tha mise a' creidsinn gu bheil sin facal eile, sin cattle agus sin cow. Paidhle, bidh iad ag ràdh paidhle ann an Cape Breton agus tòrr ann an Alba. Agus tha paidhle a' tighinn bho Bheurla. Paidhle stuth ann, seach tòrr stuth. Uisge, mar a thuirt mi, uisge agus uisge. Agus a ùiseideachadh. Cha robh mi cho cinnteach mu dheidhinn am facal seo nuair a chunnaic mi e san sgeulachd agus cha tuirt mi cho luath e, ach ùiseideachadh, agus tha sin a' ciallachadh a' cleachdadh. Ach smaoinich mise gun robh sin inntinneach gun robh dual-chainnt Mickey anns an sgeul ag ràdh às dèidh agus uisge, uisge gu h-àraidh. Ach sin e. Sin sgeul Mhoireann agus am Maighdeann-mhara a fhuair Clò a' Bhradain, tha seo à Clò a' Bhradain ann an Cape Breton, fhuair iad an sgeul seo aig Beul-aithris Mickey MacNèill à Cape Breton. Agus sin e an-diugh. Chì mise a-bhos an ath-sheachdain.